me ye consultation but me kra to me yam anu amunkum to okay and that means papa no accept ne ba no ye ne ba na ye no wow what you say waje adwo asafo ade oh yeah say wakora na chi okay wa hu nanim ase ne ba na timi aji kura papa chi de waje power waje to me wow what you say di sunsun mu no oba no oye oba bema oba no kuta asanto akoma ya tutuo wa hu wa give up watimi akɔhwɛ no yale aba abesie no papa na de no me bɔ ne nsɛm no ya de wow wa de na sunsun so no waje power post watnase watnase e na si akonya so de ate ato ne so e de afana akuta no ama na swai ade ho so kuswai aso a spiritual man o sunsun no wawu kan waso na akonya so de ni si akonya foforo so o sunsun se ne be anasore no engu the legacy na enche. Oh, okay. What you say? I was on for the church, Obi Akwaba, at the Baba Grace TV. So, this is a trade and point Yanko Pado. We see Obi Ahoy, a stress over the kind one. No, I like, no comment, and I share. I'm a free so in your beer share. I better no subscribe at your mind. When you saw be to me, that's in your show. No one else will come as well from na e be din komo e na nim said that what you mu dey ya be fa o ye man Ghana ha bia din a ye ka ho asem ne komo ayi e apostle ko Joseph Kantanka ni wachin sensem wan ya ide ja na busia ensem wa kwa amana kudu se e ko ba se ye ne ye be ye nye na ko Joseph ko France de bia ye bia maso one apostle ko Joseph Kantanka busuafo dia na kotokwa busua wo asumanya asantemanso ye wa amanso ye wa asantememu e ma ko kudu ba bi ko aso ko pe injunction difficult eba se emeji ya apostle but ye gina ye ni wasem se enora okogomu ampata o de apostle ko Joseph Kantanka o ye na yi ema bi to dwa kwase o de na mu ba ho ebi si o nya mu no be chese eye mu na ama de chen ye ne okọ Independence Square wa council ye no akoso anya asem ketua the one na abusuafo di bi ne asafomani bi di to dwa se wo masie apostle ko Joseph Kantanka de suo mu ebra enora ade chen na wo masie no o maye no adesisie pa ya o mo sidan fefefe no ho a enya asem ketua na ye be din komo kaka e di enim sunsun asem nipa kese asa apostle ko Joseph Kantanka na ni wachi ni sie supplement was kaka be ban ya de no e di akwa na e ka che so ahwe nso a e free enre ban wiemu awia ntimi mo ayekusu e di na e ka sunsun e be din komo pa na kejesi wa onim sunsun mu asem akwada ro sunsun yi di akosi na be ka bi kaka che ni atu ewo ase Eddie Komana, we have a colleague. Woko Chama. Is she? Oh, you know, yes, we are okay. Yeah, you don't buy yes. Apostle Joseph Kantanka. In a name say Ghana had it. You say, Ghana, we are seeing, yeah. The Papa Kwanyame, a dear Dumidian, and so bad for so my Apostle Joseph Kantanka. Now, you watch some of the Indian side, the jar, and we now we say near dear. I'm a coswa, ni see. Just and some bibli a year basso and so you said that with the years about the fro injunction near dear. Even one say Endora Okobe bia and one him feel go one pataya or and 15 months and one a year na coso. But I'm saying we change into a phone be ensure ne man so ko yosa fa kofna on so ensure but a man be aka your mina on ma is on we you know. First of all, what is ni wachi ni see and sensem say aba ho say na ho see yo. But as a mature, for native. Okay. We are saying, on say, Sunsum pra, Sunsum Bakudingu. Okay. Sunsum to medium in an April. Okay. And sorry, we from and then 4 days. Every time, yeah, almost Kuran no music sound in the Independence Square. On say we are more. That means to me backwarding. What I say, the Bapane pe. And say be chronicle because say who ni enkura wachi a why some antwentwen you do asem papa no say Lord e wo physical in spiritual or your hene wow a wo tia konwa so asunsun mo power nti no de adwasafo a aye no wachi power wachi to me wow what you say wachi power wachi to me so mo pray to me de adwasafo ne akofana mo pray to me be ya to me ni say e be sie papa no we see me sie no e be sie papa no we see me sie no what you say once what me I take dominion na what se wakora papa na chi we court injunction ni na no
minim de oye na chire ida se oko pridi o se court na ma no kwan o so no an de ne pay ya o sie papa no okay what you say se papa no funu o sie no wan sie no o sie papa no okay ama wiase nyina hu se ne papa no wakora no wakora no so no wanom ne sikasa okay ama abrempon akuku dam ne ade hye ne mpanifo bebrebe e wa ase okay what you say ndu hwe wiase nyina edin enu na say star ba kokora no eba wiem sa anu awa ene ma dua maso sa wonim sunsun ndu an hwehwe enu me wiase nyina etum e Ghana hanko anase so we African star di Ghana ha no odi hene okay what you say nti enu wiase nyina etum wiase nyina etum aha say we star okay we nsonoma nti nsonoma means ehyen ehan nti obesere nti se waya obema stars ni nyina abakoto wow what you say nti nura na me ye consultation but me krato me yam wow all the way makasa bebrebe so me be interview makato say e dey be papa na ye no mununkum ebato anu mununkum to okay nti that's me papa no wa accept ne ba no ye ne ba na ye no wow what you say waji adwa safo ade oh yeah say wa kora na chi okay wa hu nanim ase de oni say ye wa sunsunfo ho a omo ye asofo ye wa komfo ho ye o malamfo a omo we kese ka papa na ye no kra amaso wow de nyame na ma yeah different be yeah rituals for them some papa na hinye ni maso because papa na be gidi wa be di ni wasa so nti ene wo ko a na se yodio abade a ene ye be ye ni basa but ne ba na timi aji kro papa chi de what power what to me wow what you say nti sunsun mu no oba no oye oba bema ona bo atwa safo yeah okuta akoma wa se amanfo se omo wa se otimi gina ase tin okuta akoma oso oba ye no papa yie wakora na wie sai num ne sikasa wa anum ne mpota wo num ne Independence Square so wa be ye ba kokra wo kuma se what you say nti Jack wa ya de nti me de ne se on se akwese lumba prepare no ayi to park say Messi was here no okay what you say nti according to adwa safo an was 40 days on eh ti foundation ni o 40 days on eh okay okwa babaji wa nti that means oba no we oba bema okay so oba to tu atwe bema dem but tu bi wa atwe oba dem nti asante aya asante akonya ti so yi abofo be take power no e oba ba ko pe na gina ye sa oba no ena wiase nyina bo ne din ya asantoa nti oba no kuta asantoa koma ase amanfo se na koma etin okuta asantoa koma ne bo ohye wow because one ya threat no ya butu ya tutuo wa give up watimi akohwe no yale aba abesie papa na de no me ball nsema no ya de wow wa de na sunsun so no wa di power wa de kwan debi o na oni se sunsun ni no wasie na yo pa so onye obi akwa onye kwapahwe ani bi o aposo kojo safu kantanka se sunsun onye package wa obi o dadoma no obi o nkwa na sori da o me ko bidati ba de fibo na sori ni bi mo mpa ma hu da o mo bo mpa am se apostle safu nyankopon ande omo chia ko mo se ye jadim nti papa no oye lord oye nyame mankofo bi wow what you say nti uti osebo interview osebo nsema o kana me hwe osebo adibo wose papa na ama na ewa ye osebo akomotokran so akabi yeah akodi so on akoti papa no kofa no fi ni kuro mu de ba okay mesesi edu ohine yi mesesi edu won nkomode papa na je no okay papa no oye nipa bebrebe enyankopon what you say enti sankofo ni nyina e pese be kora papa no okay na o manya asonwie na omo papa no ya kora papa no akoda brajo abama wi enti wana bo adwasafo a me bo me sema no watimi agina plan because obi anke hu nti ko nkora papa na chi conjunction ba say Tuesday as Wednesday about Wednesday no say mo ko ye bia nti me ka say menim ebi obetima ye hu no ma bia na me adom akora no dia that thing why hu no ma
Wow. Akosere mpanimfo na akoya let's be called some first investigation. Akoya appeal no mama nti no wakora papa na chi. Wow. Waya ade. Papa na ni age. Apostle Kolusafo. Oh, papa na ni age. Anti na kasa. Se Sunsum wo okay. Oh yeah. Wow. Se sunsum mu na yemfa ne ntina na konwa so sunsum mu. Oh ye no ogina ntwentwen. Oh September. Ni yemfa ne ntina na konwa so ogina ntwentwen. No ogina ntwentwen. Because wati akonwa so sunsum. Okay. Wo a wo solid gina ho. Sa. Yeah. Wo solid gina ho me yesa de usi akonwa no so. Ti akonwa wote so asase so. Asa so ye obrempon. Okay. Wo ye lord wo sunsum a. E wo asase so a wo a wo solid akonwa so. E me yesa de usi akonwa so. Sa. Yeah, nti papa na solid. Ogina ntenten emfa ne nsi akonwa. Ogina ho 10 months. Yeah, ye not tra akonwa so. Say na bra kra wo mu. Sunsum mere o. Sunsum oya o ne wo mu. Okay, na say yaw wo mu sa bra. Yeah. Because ne African star na nya adwuma. Oh, okay. You see in African star no de ne ene ya hwewie mu hwe. Okay. No bon stars se nsu anto. Stars be pipa. Omo be bosi. Say ni dia ba sunsum. Ni dia ba sunsum because we obrempon na transe. Wow. Okay. Ghana ye wo nkofo bi omo da kom don na omo ye obrempon. Aya nipa bi because se nipa etie woni. Okay. Ne nipa solo wa o ye lord e wo asase so o ye spirit e wo sunsum. Wow. What you say? Okay. Enu ntina gifo bi ti bi kasa do omo se so ombo no. O se me keso me ye we. So mo kan ye kwasa. Da bi. Wow. Asa abrabo no bibia ya pro sunsum ansa na ba honamani o. Bibia o wiase bia ya pro sunsum. Me no tie ya pro sunsum ansa na ba honamani. Sa. Na kema ye ti ade bia ye wa ye pro sunsum ansa na ba honamani. Ye ne ahohom na epra na se ne ho am na epra whatever. Sa ye okay. E pa ni sunsum ansa na ba honamani. O sa. Obi odi ye bia e weki o sunsum ansa na odi. Na na nyina so obesoro no ye adwumaden na o se. Adwumaden. Obi ye wa man contractor oni wan siri kura da. We mesi we carpenter. Aya se ho. Obusa ntanzi bi painter. Obi onya hwe wo dem o isu fon keke. Okay. But wo kasika wo tro wo be bold dam. Nti wi ase no na wo sa akwa. Wow. What you say? Ye ti ti. Ebi anim na ha different word o. Ebi ase da anadu, ebi ase da ni o di sika anadu sika ni bi na oda numre o. Sa. Sika fo be da numre. Za ne wo ye adwuma da bi enya adwuma. Eso no wa home kaka. Anadu no obi won empire wo bo. Obi won direction wo ye. Obi won spiritual fathers no mu di nkomo. Obi won course wo ye. Okay. Skani bi ana skani sene wo chimi datem krom ha. Skani bi ana sa an na ni bi da. Ti kwan se da. Da bi. The so me mompae. Enye sunsum no yoma. Da bi. Sunsum ye adwuma. Okay. What you say? Enti abrabo no so be so di ya work with spiritual side. What you say? Okay. Enti asofo sunsumfo malam akonfo obi anu a omote wokwa. Wow. Apostle Kolusafo edi enra bia ya ye no kosom. Go one portal baby na hefi won. Yankonton to wiem e okromo. Ya che se afina dani we se boni ade. Na me ka se nyangoto beto wa. Okay, da me ka se mebu ka se don be na ye beto. Enra to won nye keto. Wa se nyankonton eye nkunindie. Okay. Eye han. Enti efritie e be katire. Enti atudi ana se papa na accept then na me ka se ne bana di nkunim o spiritual. Ajosafo di waji power because the papa ni pan say e be kura na chi. Papa no de na ekoso ne man ntem ompe o. Ne krampe but wi ase na on say ansem ekoso no Ajosafo ye wa sole mpanifo na abusuan mpanifo bi eta na chi. No kra. Ayi akofra so sole mpanifo na abusuan bi ta na chi. E na omo ye odu. Obi bi wa odi na fu nanam. Asemo. Ndi wo pushu no na wo man skedi no pushu. Ndi ko tese di otobo abo ne na nse di ogina nche ka so wani gine. What you say? Enti South Africa instrument na yankoto na to na papa no e ne message a ode ba. Wow. Nti papa no ka se bi o se nyankonton. Ko Kantanka TV ko mo ye no logo no. Nyankonton and symbol. Yeah. Enti papa le ba na di nkunim. Wow. Wa kura papa na chi. Ene se ayi no tuja manfo aba. Ensa abode no we bought 30,000 50,000 1 billion. That means a year na aba omo moka
omo mokada okay because papa no wa ye ne ho yi okay enipa ko bit ma fa ho ka o enipa ba ko bit ma fa ho ka okay ana ni sa e say na obi kwa wa say obi kwa fa ho ka aha ana ne sole no okay or branches almost ewiase nyina okay Ghana say almost where 140 branches 140 something yeah what I say do obi ai 10,000 kra eska ketwa twembe de ho what I say ntino eno kwa timi yi awie no but say yi na sole o du nkwa o mo bo 30,000 Ghana say asole ba ko ana mpata ho no bo 55,000 wow okay nti ma bra ewiase no oto wa bobla oto wa pesunsum na onyi sunsum no amobla o te se kosuafu no obon kan ohia sunsum sa bobla we be ka sunsum na chain sebio kese ya kosia de bi on ko hye nsa e we asori fu na o kese no hunda me hu da de ba say bompa ya aja da nti oto your spirit okay bible say na onyankopon frɛ na nyame mu nyina ti onyame bebrebe okay wo wiase ebi die papa bi die bone what you say nti die na wo som na ama waye wo wasede ama wo som papa na wo som bone okay is it papa what you say nti papa na wo som unim ade a wodi unim ade a wo chiri wo tuwe ebi a wo ne oba wonya ne period da yaso ebi oba wonya ne period dia ni ebi a o kra da kra no wo oba da okay ebi a o kra da men ni mako wodi mako nti de o kra na penal spirit no o nyama no o ndwale ti uzo wonya sa na obeka say o ye dia wa nyame nsa da bi ene hwe nyame me so fu bia wo ne spiritual room obi a wo ne water on the quiet time oni nyame kokasa so fu bia ti wo menya snipe bia so bia na spiritual room na na spiritual room kura wo betimi de o mpa chibe aye water keke apɛ o normal bia o spirit no e yusu odu ba bia busa o spirit de o chine de opɛ wow what you say so on timi musa ko sunsum ni bi won ko hwehwe ma na hu de opɛ bi ko bi sika kuta no waye yie bete na wo ye empty ya na get price so bo no the for bana fe o ye empty because wa hu sunsum adi na chi no wa hu de opɛ nti ene wa ba zero obi was spiritual marriage okay spiritual marriage bia na ye pam no okay sunsum bi wa ba beboa wo nti wo busa sunsum ni se sunsum bi ne meda sunsum bi sem no ma obahwehwe sunsum kro so obahawa na ti wade ka no so obeboa wa na pade ma no ye maneda na aboa wo oh okay odifo bi ogana ha na oyisu mari spirit ne da oyi ama spirit no ne ire ne koda oku ne ire spirit ne ku ne ire Eza ne nyasam ketwa da bi se wo sunsum a e oda ba ko a o de ma sunsum no ndi ye sunsum ni ndi no sada no ndi ye sunsum ni hye na sada no be hye to bi wa ne krada o no ma bi a wo hye obi wa ne krada o mpie o hye no bi a no office ano passes to wi at 12 bi a no mrs ansa na opie bi a no passes ansa na odi kosua ansa na odi mako obunya nka krada ni kwan se o ye ne o ma bia obi a wo de ne krape na ebe de hu de krape nti ona na ama mo so mo ha mo no okay because in the consultation in iska yes abusa nyina iska tori ba ko obusa na kra kra be gin iska nti wonko ana ti o mi nim de me kra batakali boni am batakali papa nti nipa ne adwuma kra wo so we wo fi nti woni na chi but bible say enso ahom nyina nhwe abon papa dumre bi a wo ko ne so bi twa akoko a ya hona bompae okay ni twam so bi bompae ni twam bi na sa ahom ne ene woka wow what you say okay. But obi ho o se me enwura ade kura ya chi wade wow obi nyare do se ya bosom sem onim bosom ntu hwe wi ase a o ma di ye no kristofo ni ye da bo ma hi on pa ya kristofo no dia ya semo kristofo but o pe o ma ska ya ankramofo ene abosomfo ko se afia kese fa o ma na sisi because kramoni o daje man spirit of use no o worship ni nyankopon no 5 times in a day o kodun so a o de nso ohoro ne be ma ne nase o so kodun so anu apuru no da shem
What's this? Ebi ana dwun so no kra de ne mpe. Ogama be white ni na de mu na beti. Ugama te no na ka bomba ya de. Ugama te wasen ke bomba ya. The point you about white. So ni Ya du ugama te wa bomba. Apam bibi antwam. Okay. Bibia ye foforo. Wow. What you make an ascent bibia ye foforo. Okay. Yesu no kra du me bi o ka se ali sabat ali sabah. Eje ijari ti no apa no. Yesu no. Okay. O se janka be ya makuru empam na so open na nya o. Okay. Yesu no kra no bonsam so no hwe. O so me wan tia na. So so. O so no hwe se. O se okoto me sole me a. Me di wiase nyina be man ti wiase ka o se nyango nya Yesu dia. Wow. What you say? As a bonson di wiase so. Yeah, onyankopon de o se asase to for mu nie. What you twase no. What you say? O de amano. Enti Yesu kwa akontire mu no. Obonsam so ran se Yesu kom de no. Oba se so ye nyankopon ba dan buo ipa no. O se men so owura du nyankopon hwe. Obonsam ko. Ena obonsam sa de Yesu na ma olu ko dina pepotiti so se. So ko tum so la di wiase nyina no. Ya ka na wiase no. Afa na wiase ba o. Na ma o mo ofe afa na o mo ba. What you say? TV cars infinity afa na na ba. Wow. Umura no afa na na ba. So ni na be man. Odi nya be man ti Yesu wa anye. Nti wiase no e bonsam dia na ntra Yesu be wudi ni moja. Eso ano. Nti oji Yesu di. Wo nkwa. But ubotom de ohiamu hia pa. Na so wetime nya nkwaje but na but o be chiro. Nse di kwan se basa because yan hwe so ahini kan na dia kan no be kan. Say hwe so ahini dia say o se yedi ni na ba. Ah say yedi no ankongofo no. Ya se wo. Enti sika wo esunsum. Nti na yanwum bi a yeto no se yenara ya sase ni ya abo denden maye moja na nanum fiegu ye de to wo maye adume na wo soso siebe ye bi ato so o se nimdie to aso konkron nimdie se o se enam nimdie a menko ni nti metwa magu sesere nti Kristofo bebrebe agimi bebrebe su ni nyansa. Okay. Nti skani be na wako Monday mpa bola. Skani be na wako Tuesday mpa bola. Skani be na wako Thursday mpa bola. Ni be tu bi amana ko sa. Dabi ya dia so ne to ani fie. Okay. So for san Bible ni ko mi nya de ko be ko bom pai wo. Nti ka unse so we ska o to fie kra ye be worship. Wow. Nti ka unse ska first. Awa safu mu. Awa awiase. Nti to apesika. Adwasa fo no papa ye no nya bibia o. O ska no power. What's in junction kwa da so na. Injection ya say ska na ye injection. Asewo. O kokko che nkon ko follow ya. O follow ya abetua nka. What you say? Okay. And the sika de bra. Sika. Si e pesika fa touch ko sika. Wow. Ne wie sika. Me do nyame sika. Asewo. Me ko konfana che mu sika hinya pa. Sika hu hinya pa. What you say? Ndi papa no wu no ene ne kra ban yam. Ene so ye num ni sika sa. E kina be sa atena se e wo mpota. Na o twe echo mbaba betena so kuma sa. Aha, nti ayi mbe ne be 1 month o. Anya asem keto. Do me jinsa na ofin na. Ansa na ti watwa. Okay. What you say? Nti papa no wa ye ne ho ayi. Ena ne ba no wa nye shoti shoche. Okay. Wa kura ne papa. Ne papa wa japade papa ne japade wa ne papa tu yi. Yeah. Ne papa sofo papa sofo wa kura ne ni pepe ne se ye be sie no. But it be so kase na nka was what train na on train there because you see amam ko asa dey over kalumba there you see abuja pay the what to me those abuja pay the abuja for na kabom but you ordinary as you was there be ono ye ni papa yi the woman say on say wa boka and there na wa say that no jimi za nko sesa no wan nko. Okay. What you say? But say sa be so apostle abuja for no so won nya adwen ti mo mo de call court na ye ah so akura wa kura no o nya adwen sa fa no court. Okay. Wakura no. What you say? Okay. Dia akoso ya ni pitiri. Asem ni nyina so atwa. Okay. Nti ebe kokko to ebe di ase. Ebi a na to atwa. Okay. But ekodu ba bi ma afa abusu anu mu ka accuse e interview accuse on obo adwo asafo se o nya ne nte se. On obo adwo asafo se ne papa onsie no. Sa na omo abusuafo ne ka ona o de dami ase sabi abodi ababi sa ebeto se de papa no asie no. Ne mo nya nte se on obo adwo asafo pen papa ho na makwa bi se de omo kan
As well pretumi bi nti when papa ho na makwa bi betumi aboa na tumi a wo pɛ wonya ɛno ne asɛm abusuafo no bi kae ewiase de ohun ye no yenka okay nti se opetumi bi opɛ ne ho akwa bi afi lenza wanfa oku hiki anko pe funu na me se okay le me ka so ko du bi on de abon no but wonya me yi ano o me yi ano o so won we ne papa mu ya bi so funu so a o so kankan so na ebo okay wo ma so wo hu a okay fa na court okay never chire bi a o ko pe ne papa ho akwa asem we am for take ade na nipa ho akwa se nipa wu a wase ato ne atembo o da nipa ho akwa obi a ye de no ma bebe nti na ka nya accident a o mo gina enye nipa no mo yi o mo pe no ma wow o mo pe natale bi pe ho pass bi akoto nton obi a onya akwansia no ma that of wo no ma ye de ade pa sa do bi wu a wo zaman wo sa boa obi fa bibi se de botom ye de no ma de power ani sa brand de tumi na be hye mu anti tim de bi o se nipa no wa nyame de bi wa nyame de so wo ngu na ne kwa opemfo wu ya tofu ebo obi tu ya tofu itwa obi ska ya tofu obi nyaka ngwanchi ya tofu obi sha no akonfo ya tofu di sa no mani nyina no ano odin okay ewo no ye ya nya sa ya what you say okay enti no ehun nsuo kura no ye de ya de wow nti wiase no bra ye meka kire wo ene wahwefo wo mo hwe wo se wiase na okwa wiase no pe petumi yesi ye tumi akoton ma me fa nko je tumi okay unya tumi na unya tumi na akoje ma me nti obi aso otwa moja bia no ne adin obi otwa bia moja bia otumi wow ye ntwa moja kwa asase we moja okay moja gufo mai kasa obi twa akoko obi twa kraman obi twa aponche obi twa odwan obi twa prako ya se mo o se zia apostle na mi agire na ba adwo asafaya na oh na kuma to ni adwo asafo din kunim enu mmenga so mayi na tuye no munukuru nyankonton wati ase wadi nkunim eza akofena ntimi ani nkunim dabi se enye kasa ewi ase emfa kasa mprade o da no kura na ni agipa o sa do na bra court case o de nyansi ato se ne o sa ba na eza se esu udika o court na se wadi okay wati ase nti adwo asafo wa wabone tatata wow Disi akofana na obeya bi onzo bi na papa ni mu adom ama dia ka bi atimi ato so ono so esunsun ni odi papa na tiache okay tunim de papa ne pede de papa ne chiri to ono so bi ono so ye na de wa chiri menti meche ne onye but ono a so adi papa chi onu ye papa but enkechi obetimi ya de ma oh yeah say ne ya kura na chi a sebe ono so nunu bi ya papa na chere na obetimi a revoke papa no spirit oh okay ama papa no spirit aba be kun ama no okay that be Joseph wedding kuma ni papa sunsun eni age de waye e dey emphasize ni betimi akwa ma Joseph a e bo no say wakwan be so na bro oh e be bo no embo no won de wakura na papa wi Joseph say ne ho nchire no yeah e common ne no that be that what you say papa no legacy awaye no ene de Joseph aso ye no e common ne Joseph aso nti o ya hwe anya hwe common ne no de wi ase de ne se kom but wi na fe no no abebo ne ho obebin ne ho papa no be talechi papa no talechi but no abebin ne ho oh okay na se sunsun wa dia ho ono abebin ne ho because one for beto atia no na se nya traza ho dabi se ye praje no waji nkunum a me so bi a menanti bia ha obi a menanti ha what you say nti afi no se odwale sasaduro oni kwa so oda ni kwa so otrase also tututu kwan ko pepe na tira kwan odi ni ti ko se baabi owi papa yi na also ko se baabi be 2 weeks e ko dwale odi ni na sisi wow yes sir o zo ndo papa busu afo gina na o manya up to now o man say wale papa busu afo anya oni asole so anya oni akofra anya nti ebi gina fa nti nya kwasa ana say o mo chere say the medi kan ya aka ye with reference from Kumasi High Court that lumba di court chere say obi enyame dia o wa kan for me na ya busua no e na ye o mo dia adwasa fo ye ba ye ya kan for ya sante sa busua ni mo chemi no okay ano dia ebi wa adwasa fo no correct but ebi a mo di adwasa fo che o mo ye strong na mo di akofra chi what you say okay aha
ti abusua ye obi wa abusua hunu wa abusua brempon okay so that was what me yeah okay yako this ya wo se anom adaro matwedi ampo yakopado ma apostle atnase so atnase e na sia konwa so de ate ato ne so e de afana akuta no ama na swai ade honso kuswai aso a spiritual man o sunsun no wawu and was na konwa so de ni sia konwa foforo so e sunsun se ne be anasore no engu ne legacy na enhye okay what you say ndi wasan ndi wi ase de me ka ti obi anse bra money na one petumi okay wi ase tumi ehun ya rof wow go du me bi awda abonse bi be sewo so ase amuntum bi ti wo wa obaji pima sole bu abeda no bo so wasole na watu na wonam wiem bu obeda no bo so wo pra bu abeda no bo so wo tete toilet so bu abeda no bo so wo squatale ni nyina e kire wo no bebrebe bu abeda bo so wo kan sika ska dada ska mo ebi enyi nyina kire ade a wo sunsuma edu abra bonya nti bi aso to apesunsum na pani na pa so na ehun ya pa obi wa wo na mabo se spirit bi timi kasa kire wo ba ko ye boni ba ko ye papa de boni na no contentem tie papa no what as nti se wa anya study ni wan tie wo spirit na wo se shan akoto okay on the meter nti bi aso tia pa so na pani okay na bo pa na pesa duro dwale na wo ba bia na esan be ba wo spirit nko ba kasa kire wo ma wonko wi ase me se me peni pa on the only bibia ni okay o se bibia ni wi ase bibia ntimi no o mra na me no ntonjia okay me no se bibia wi ase from na okoba jesi wow me si so man sa na ma me nkasa kwa okay na me so me di ahan na ya adwuma okay me nyi so bosom me isu ahan eni nyankopon na ya adwuma okay what as yes obi o se o me ko pass me di isu ahan ba bia me ti bible say ba bia afre nyankopon bi nko ti so me ba na me ahan frɛ me kasa kyerɛ me ti ahan me bo awurade nyankopon ahan ba kyerɛ me de o be boa okay obi wo so skama na ase na wade ya ni die nim o preba obi wa me se ne yem yata ho kotale me to go be bi wa wo ye krawa oni ne yire da na nsuo na gene ase pure water no ase koko na ase pure water ntimi fa ba mafi da bi obi de wo da obi wa ne yale no or pressure or diabetes or hypertension or asthma na asthma no eye entoma wow ni stroke ni entoma enye normal yale oba me transfer hwehwe yale nim salam de dura ka me nu aduro nsi wo okay me enubra le hwehwe nubuna go but me maduro no me hwew ne ya ma wo duro ne de gugukuo ma mo akọ no wow na wanu aduro no onu aduro si wa ahodi ni mo onu aduro si wa dabi sa dabi abiduro obi ba na wasabi ama dabi abiduro onu anom no ne ya okay but obi wa onu a sai oduro efe no efemeti wo mde guma ema aduro no emmon enye kwa enye edigum nesi wo okay enti kodu nsini wo wow yen show yale ni wo ye madu na si from nature ni afra okra na ebusa yale no ba bi efiri obi wa ye abusuan yale abusuan bi wa sugar yale ayemu ma obi wa pressure wo ni na nya bi ni ma me papa nya bi ntano ni nyina na chiwa de be ka no wow sa na moduro enya kasa ma jibibi na bibi owi ase me wo kwa abere adahoma se okay bo nwiri adahoma se o ya ufiri techima na eba ufiri asiso man about fa agona jama se ka so besi won kwanta okay usi apragia o fru pragia so kwa adahoma se ubesi wo old bank o usi afrem na ye ra fa okay na afiri nkran so na eba usi ji so a filling station wa share wona taxi wo ko asoma so kwanta usi besi wo adahoma se old bank o me se me ye adwuma adwala ko pem na adwala so wow me nyama home Monday to Monday wow me sa ase anopa 8 me po number 5 oba se nyame me se tumi wa enya kasa tumi pe de onyi bibia ni won se bibia ni o se dibu am fa me se ni edru HIV no ya ari ni edru jimi eni akacha na minsa okay but HIV almost ni edru edru na edru tita kwa ho ya sa asa doctor for na ya ali ehun nye HIV okay ananim sa hepatitis nya hepatitis malaria ehun chen yale eku nipa chen odia but nipa adwen diabetes na wo beko ba bi no me say obi wo HIV wa tran for 10 years yeah 20 years on phone won yafe okay
but obi ntuntum ka na malaria no wo nti so malaria chen HIV okay nti malaria do me de che okay me de cha ahwefo kwa amango ahan na bena ene saa tin leave no ahan na esle na asa ayi hwehwenhwa no o de bobo amango ahan tete na fa ankatwale wo okay na abena no tete na fa ankatwale wo no twitwa na fa gu kukuom woni se normally bebre di gas no aduro ahodin nim saa ho da bi e wo so de no also the crowpot ana Japan no okay also di gu kukuom nyankopon onipa fi na tie mu okay o si na tie mu ne ebo de na tie na bo nipa enti nipa se na tie na wo mu no wa fa na tie na de anka na wa ya adwuma ehunu kwa wow so bible cry yesu tini friend bi no de na tie na odi ntasuo fa enti na tie na se wase kire e wase kire enti unu adu apekukuo na obenya bo me nsa afa jagum na no a ebi a ofie o titara do house apekupot okay kupot me mpeda de oh okay pe Japan na ye di kriaye wow na fa ko na no a manam me na num ka benya kura nka o wi a memfa ka aponu na fa de ka fa kura wow kura ketwa na fa no ni nyina wa de o obi ya sele so onwale aduro odwale anu de caps sa o yale kopa kura okay na fa aduro gum na hye na wu dwale apɛ kura ketwa ni bi na fa gu kura ne wo kura wo oh okay na akwa wow what is the wi ase no na o sa akwa okay na fa number to be amahwefo my number is 0244 okay 58 44 38 okay 0244 54 58 44 38 0244 58 44 38 and 0538 69 0943 offer my baby a mejo so me say be so me hwe brentonchia na bibi wo wiase abusuanti na cages number na etwa go fa na friend say sia na nkasa dia wonti ase bia fe how nya money be da so bia mse nya me nam no so be ma oje any fa odi sonko aye odi ya da say oje bre na wo hwe koso a the hwe by Grace TV ne mo kai see ton fi wa twoma ya be 4 bedroom house odi ji ho afafira number na friend na nkasa odi fi prempe college so full aye call na 10 minutes pe na wodru di from na no nkasa na go to fi na bibia ankoe fa ma bre pe mi be hia na me ka ho ya ka bye bye your perfume near my debu ye homa ye hoyesha na ne ya nije wo mu ne say perfumes na egu show ha no sa wo ba ne wani ji hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no binti ai ye ka tester na chere say nya sa na aba beto no unim de we a ne etie na aha packaging now ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ya ma wo ya na wo hwe na se wani ji ho a na wafa ti ye niema ne die